Non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut Avinash Ronghang Nilip constituency along pen Nilip Democratic Forum asong pen kethurdunji aphan pura non malom dode sangse armu aphai kachepaklang asai dengponsi kedamtang Jangmi niphai phli arni Ram Lekthe arong Bithilangso along kangdang amei padopon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan Right Left Wing Polling Station Ram Lekthe arong along NDF kangdang amei kangni padopon. Labangso amei along NDF asong pen KAAC kilik ahut kachepatedunji abangphu Avinash Ronghang aphan kangthum karni asai dengpon. Mei along NDF ameiphu Bilison Terang pen chepahemphuponsi non kevangji MAC kilik ahut Nilip constituency along pen NDF asong japo Avinash Ronghang aphan KAAC along kachetoidun thekji aphan chingki chethanpon. Non kedobom MAC Pabitra Rongpi aphan kechiki dorde. Athe alangli ke apun achak kedo abangphu kali. Lapen BJP klembarim atum aphan abangke koiponbom. Lasi kevangji KAAC kilik ahut abangke BJP along cherapdun thekthedetpo pusi Nilip BJP Mohila Morcha akongchunbangpi Elisa Terangpi pen ningjepon. Delhi NDF along pi apotsi cheklangdun nangkok. Neli kedamtang ke National Party BJP alongsi Nilip constituency pen Nilip Block Mohila Morcha General Secretary. Bonsitame nelitum kedamtang an ke Nilip along National Party hai nangji pu pen nelitum kachepatedun keklem. Tok ano nelitum National Party ke nelitum hai nangji. Ikan pong pong nelitum development vek chechini longji. Ning kachethe pen keklemdun. Bonsitame laso ning kachethe nat ajoine si pini neli candidate si langdamlo, candidate kethek neli aphan chesongji, chesong thekji pu kamatha pensi neli NDF candidate si pini. MAC anghoi ke komane jongjung le kevan anghoi kali. Rat kangvai pensi kapaman anghoi. Lapen non kedobom MAC abangphu aphan setame rat pen paremsi komane rat aning kachethe abangphu abangsi puthot MAC paman thupo pusi Avinash Ronghang pen ningjepon. Okpet asong ke pachongvai longni. Konane vote kopine khuri det ho box la phit ho pu abangke avedir nangji. Laso aputhak abangke nelitum un-an pen ke thek pulote nelitum non asong bongsi nelitum Election Commission of India aphan setame nelitum lo piji lapen Assam State Election Commission aphan ta lo piji. Jate democracy adet ke rat atum aning dok abangphu aphan election papahai longvek nangji, keklem tap pen kalidet nangji. Lalo. Panjan Right Wing Local BJP President Paul Greatson Kathar penta nelitum Panjan Local MAC ahem thekuplo. Seta ajat akachingthur mate development amatsi longdunde. Lasi BJP pen che-osi NDF alongsi cherapdunlo pusi rat ahongjai along lamthe jaipon. Chokihola pen Sanjit Kro, Karbi Anglong Live.